Bikram to Bikram nawang ta Hello to Bikram to Pangtang ng ma! Hey, kikisong pangtang ng ma! Hey, kikisong pangtang ng ma! Carbonity long live! Long live, long live, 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 Karabiang long live! long live, long live, Karabiang long live! long live, long live, Karabiang long live! long live, long live. PGR VGR Alongle Eviction Leg 90! PGR VGR Alongle Eviction Leg 90! PGR VGR Alongle Eviction Leg 90! 6 into long live! Long live, long live, 6 into long live! long live, long live, 6 into long live! long live, long live. 32 Leg 90! KK Song Mong Tang Nang Ma! KK Song Mong Tang Nang Ma! KK Song Mong Tang Nang Ma! Cabinet long live! Cabinet long live! Karabiang long live! Long live, long live, Karabiang long live! long live, long live. Itum dak demonstration keduk di Phu Sohorang Bong demonstration keduk ke lapu hello Samson Singh Ingti Park along si doji polo non gejar so hello chot lo athema la BJP atum Samson Singh Ingti Park tu ka phalang hoji aphan la pen ke hala rong parpinok be a park as akumlin da ka phalang hoji aphan labang so over flyover ng selam det lo amat halake hinulap lo ilitum anong kachipi ilitum ta anong thitan pukachipi yapan a park an ke phalang holap lo lapen Samson Singh Ingti kumlin lapen a park ta non ka phalang holo directly ke latum pi phukpe sita arum pe dokok lo bang ing thok praji meni hang song pen la puson si pin chong lo asil nitum non Samson Singh Ingti Park chena namalong etum dulong ledet lo yo nang litum chini non Samson Singh Ingti Park along chena nam gen litum ta dulong ledet lo pini demonstration itum ban nang pisung et lo ke di aman nang pipia kam claim et lo la BJP tu setan ni litum pini demonstration ke dogela hello chu thang chiklo inkoy arni arboretum along meeting dolo council si ke ha la pen halada ilitum a CEM amethang si pulo je inquire ni si meeting do pot inquire siar ni pen ke la PGR VGR Alongle Eviction at pulo amat non anta eviction sedet bang phan ka pocho beji pu karbia tomhan inglongara tomhan ka pacho beji pu isia si tc ARO phan tok lam chodana haladak thang da pupe DC pen police pen DC pen SP pen magistrate la pen police ta hang non puta pupe la pen ke medical team la pen ke doctor nurse la pen ke ambulance hey hui ta thik non puta pupe la pen fire brigade ta thik non puta pupe la anang vekji la PGR pen VGR keroni pen eviction ji pulo tangte seta alang litum la ta claim cleared lo la pen baru ARO phantok seta liave athe ilitum ARO ke assistant revenue officer ke hat hoy a district along circle officer ason kali circle officer tumke hala tumke power do magistrate power do hala tumke ARO tunge magistrate power ave la tunge training ta NP me la tunge chini ne la si la tuma phansi ke toy had long dongka ARO phansi ke toy amat abinong e council amatsi SP la pen DC phan lo tok nang ji police nang lo non magistrate nang toy do non
election ke wang lo serakanang pu sigi punangji amat alang liuto kapang len akam si claim thurong lo pen non anta SP la pen DC phan non anta magistrate la pen police ta hang hedet lo la pen ke doctor do manda pupedet lo fire brigade phanda no anta pupedet lo lama alang litum eviction sedet non ngi pu ke election nang le tang lo pu chini lo he election nang le tang lo pu ke arni si pen de inquiry ni pen meeting do hota chini le election nang le tang lo pu ke election nang le tang lo se ta akam cheng tang lo ke ante la si election hota la pen ke code of conduct le nang le thurok se ta hala su hota eviction ke claim un pusi a rule along do alang litum non ke code of conduct ta nang le lelang alang litum claim kledet lo ing longarat karbiatom han kapachop be alang litum apen hala puke omor sing tiso bangke arnisi kretroxier kom ni litum kret thang si kilo kretroxier ni ha kerunia long meeting ge do hut alang li ge pulo la sarthe phang chu phan ke rap vek po haladak bihari tum banghini encroachers do high court order ateng pen alang li eviction po pusip bu la pen ke alang li mobile phone pen a order ta nang chepeklang a notice na nang peklang amad non na bangke troxier ni non terepo troxier ni si eviction ji pulo alang li dum eviction sede non ki putuga ason non ki putuga dhondera case jo jelang dhondera si ki putang dhondera si ada kedam dhondera ka alang li tum CM porial body che phokrok lo body ba hala le ala ke personnel alam lo seta alang li si hada kedam dia ni case pi yuda sinang alang li case along le ke ka cho pho thang na cho pho dun de lage sarthe phang cho case ke kaprek lage dhondera case ke kaprek lage ni tum chini dun de alang li si chini chot la pen hala le hala ta du te ni tum rap dun ji he alang li phanta rap dun ji halata eviction nang ji sita non la sarthe phang cholong le ke eviction ji abang phan ke dhondera case abang kali lake sarthe phang cho case lake ai non ke alang litum la ta claim kli sarthe phang cho along le pen eviction ta claim kli hada ke concrete building ta ve hada ke eviction joy pik hada ke chainong kokur la tu nang litum ta non na thek dam long ji chainong kokur la pen ke Helang hem kim chok chak do isi hini lata munit ke do hem taka lidet nang na pine ne ki bia hem chotana ande hala ke eviction da joy pik to wara kung chenanam Don Bosco school adung lake ko pia bosi ke eviction se derlo abinong ke ilitum aphan karbi inglong ratum han ka pacho bay la pen la bihari ba Melon punang kok lo bihar pensi wang pojo alang litum han ka pheri pen a joksi alang litum eviction hai hedet le la pen non ta pheri lo pulite mo phita pheri bo milang non election nang ele posi pheri lo ponda mo phita morning sita ko MLA election do thu kente ako la phi ningkan isia philelo te ako hala council election ako do thuji ke council election tang det lo te ningkan isia phike ako MP election na do thuji ke anke alang litum claim ke lu la pulo teng te election do poposi ke claim ke pulo tang te la potsi nilitum dak demonstration dolo la son ka pheri pen long le pen eviction nahi puke la ke Supreme Court sige pulo Assam government ta ke pulo la pen allo ta do Assam Land Revenue Regulation along do Rule 18 along e puke hedi forthwith pusi pu notice pinang ni eviction that nahi pusi pu ai pipe de la pen non alam isige do tu ye arjulong lo nelita arjulong lo monu chohan pubodi alang li muna chohan alang li kipu la Supreme Court order nang peklang ha alang li ta lang thek le la as India government Supreme Court a website long lang non a order a number a order civil number 1132/2011 at SLP within bracket C number 5109/2011
Jakpal Singh versus the state of Punjab and others. La alang li muna Chauhan ta lang thek lake. Itum hanang hang akamwe. Itum ta website pensi en lu. Ante alang li la nang peklang tha pusi nelitum ke thek long ke hala CM phanta kang thok batahini kubodi. CM phan ki putot hot. Je nang peklang tha kunat lo na. CMพันตาปุโลเนี่ยตุ้มสินางพันลงเป็นนางปีอีนางพันโคตรนางไปจิงจ้อยแล้วเป็นเกนางตุ้มพันอ่านนางปีผู้บดี CM พันเกปูแล้วสิลาบังเกปูเด็ดโลนอนบังเกอัลลัมเกปุโลนี่ลิตุ้มเกดัก protest bom lo anut kapre atum da arni sihat atum hindi ke si malom hetan nitum protest lo ako protest tu ilang an ke non CM bang ke hala muna Chauhan phan ka phire mat alang li phan bangke arrest hai he FIR ta pi hai he zeta non ni li tum bang phan ke nang arrest di tang ho kupuson lo lake alama ye kupuson lo puda lata karjo kap da velu itum kado ese chini at nang po lake karbi la pen inglong rat tum phan ke thang ta ilitum bir det sita alang li ning oi ik la son lo na che plak nala hala bihari atum reng chot nang ji pulo yo non le tuma CM to mathake lasi alang li hala bihari atum alang li phan kang ton ke alang li thang ta pu hai he FIR ta pi hai he arrest ta hai he nang arrest ji pu anta ke ther anta hai he apol ke ther anta he di hai he de lo non ke alang li tu ili tu ma phan nge nang ther hai ili tu ma nge nang arrest hai la pen li tu phan APHLC mune tu phan police station long nang ke hang kapang lum non malom athia ve pinta di la pu hai ha muna Chauhan phan hala to man police station pe hang hai loma punon police ta aphan hang tha pu biyong lo nang son ning ye thabaret la anta pu hai he la pot la ke ning duk alam karbietum inglong rat atum la pen khilonjia asamis atum adivasi atum anta la ke matha nang ji la ke chini nang ji la hello alap